Don marli, nelita, nelitum Karbi Lammet Lamchong kabirti dunji aphan, mate nelitum Karbi Lammet Lamchong apharman, la nelitum Phelong ko epo adam asar, ketok abang sar Rupsing Bey, lapen Arnam kipu, ketok abang Lammetpo Angmiji Hanse, alanglitum ketok ketap si nelitum niklo, pini ningkan 31 angdeng Karbi Lammet Amei ningkan isi ameipi kepadopon ladak Rasinja Aklam Dongmukak along nangkedun amo do nangji, mate Lammet Lamchong kabirti dunji aphan kachesiklo pu labangso sumbi angthek abang lake. Non neli nanglitum aphan la adam asar ketap ketok vek Lammetpo sar Rupsing Bey alangliphan paklangpo, alangli pen nelitum asapso sumbi abang Lammet Lamchong ila ili wi kimi atum akenangsot aputhak sar pen le non chinilo. Nangli adam asar ketap abang neli pon-iklo. Si nangli wi kimi atum aphan pi pachini ta? Neli wi kimi aphan kepachini kangtung abang lapu helo, non labangso kai apor hu ilitum Karbi nin rokom adam asar ajutang ke lake kereng ajutang. Labangso ajutang kereng ajutang abang ke aduntin Karbi atum aphan cheprek vek nangji, chini vek nangji athe anuttin ta methang asomar atum aphan tame penan sopo chokiji ba methang asomar atum tame piso seme enji. Apotsi la penan sopo ke choki pen penan piso ke-en bongchin bongkrok kachihudi kachipuchi alam ta ilitum non ke kesar atum inut banghini atum si thekchot, wi kimi atum ajahak atum si thekdunde dolo. Lasi lahai hui aputhak angthun kachini pameji pen methang ajutang kachini pameji. Mo pirthe longle kang aphi aphan sitame kachini pamekaji aphansi methang akhei ajutang pereng nangpo kamatha pensi labangso adam asar ko alut tung ketok pangrum si sonsi. Turun asar, ante labangso adam asar alut tuilo, la adam asar ilitum aron tang aputhak nangli chok-ik lim ansi tok-iklo ma kecheng pen kejut? Neli kecheng pen ningpi ningsuk kachihudi angdeng pen si pangcheng-iklo. Lapen te adunthu abang ke kehang. La hu la aphrang adam asar keplangcheng la Sinja aphan, Longmukrang aphan kehang pidam. Laso angthun pen si pangchenglo. Pen adunthu abang ke kapatini. Long ma longle ma. Patini dam. Patini angdeng. La patini damdet pensi angko patini angdeng. La patini damdet pensi angko ajor ni dadi pamentu si pangri lo nang ma pula bang. Angdeng itu angdeng kedam. La ajor ni si patidet. Ajor ni si patidet. La pangri pangdon kedam make adam asar. Ilitum kipu dak. La adam asar ajutang chokdet pangri pangdondet pen adun pen angko puthot. Hithi rui ba. Por en thuti la. Por han sitame kechutin kechupochi pen menchit. Mendet lo pulo tangte la. Hithi rui bak pen apilo tangte angko methang a-ong ahem la. Pisuri so kachethondam. La pisuri so kachethondam pu angdeng an neli ladak tok ponjirlo. Pisuri so kachethondam pu angdeng ilitum kopi pusi tok ma puke Karbi atum ke hachor ni pen tame so-arlo atum abang ke penan sopo ke dolo pulo tangte sopinso atum arideng along si dolo pen sopinso atum si konsuri api ari pen chenglok sitame pura lahon, lana lahon pon nangpo. Lasi bang bang ke atum na sonra, penene non along ke jutuk pu bang ke pu. Lason son si non bang ke api ong si ong si son si kechetheklonglo. Seta Karbi atum aron ateng abang ke so-arlo atum abang ke sopinso atum si hem leroklo pulo tangte kadokave arti sitame ilitum deng pon nangpo. Lahai hui chiniji aphan pusi neli so adam asar alu thui long ma tok pon. Nangli ateng pute adam asar ilitum Karbi so aron atang kecheng pen kejut an ko-an angdeng do choklim an? Kecheng si ningpi ningso kachingki pupo. Ingdeng hini abang kehang dam pupo. Ingdeng kethom jua hisap abang ke labang ke kapatini kibokpo. Ingdeng phli abang ke labang ke ajor ni kechethap kibokpo. Ingdeng pho pulo tangte labang ke adam asar pangri pangdonlo. Labangso pen aphi abang ke neli pisuri so chethap an angdeng lo neli. Arun sar, pen lapuson klardak alam adam asar aputhak kachinilong apot. Aphansi ove kimi atum ta nangliphan, un nahok pen ba nangli along pen. Khi pen lam chini aphan, mo nangparju thik na. Puri sim sabang tu. Lalo, ove kimi atum ilitum. Laheihui Lammetpo, Lammetpi pen ketok, alothu heihui ilitum namik pen, charli pon nangji pen. Ko PPC ladak atum ma heihui adichi kelongji aphan, ladak pen ilitum luthui ba, kipu jir, kabor-i do nangji, ehem pondet pen. Lahan don marli atum. Selam velo. Sekoro kose tum medang mela pen neli YouTube channel subscribe dun-ik aphansi nanglitum aphan chiningrilo. Kardom.